Hadi gel birlikte Figma'da animasyonlu ses efekti ikonu yapalım. F tuşuna basıyorum. Bir frame oluşturuyorum. Tekrar F tuşuna basıyorum. Bir frame daha oluşturuyorum. Çoğaltıyorum. Boşluklarını ayarlıyorum. Köşeleri yuvarlıyorum. Renk seçiyorum. Frame'leri çoğaltıyorum. Animasyon için adımları düzenliyorum. Tamamını seçiyorum. Component set oluşturuyorum. Prototipe geçiyorum. Frame'leri birbirine bağlıyorum. Animasyon için after delay 50 milisaniye belirliyorum. Tasarımıma yerleştiriyorum. Ve animasyonun hazır.